Muy buenas tardes, mba'éichapa doctor Miguel Ángel Godoy, che ha'e líder de la comunidad Takuara'i, ropyta departamento Canindeyú, distrito de Francisco Caballero Álvarez-pe. Ajerurese ndéve ko momento-pe ha ambe'use ndéve la ko momento Avastallado rohasáva ha mestrallado rohasáva por los brasileros ko comunidad Takuara'ípe, doctor, ajerure ndéve ha ambe'úta ndéve avei doctor la mba'éichapa rohasa kuehe kuehe pyharevégui desde las 6 de la mañana rohypity grande grande golpe por los brasileros rohypity grande dolor Oje, ojembyepotĩ mitãnguéra, oje, oje, oñembokapupa kuñakarai ári, kuñakaraípe ojukamo'ã hikuái la pistolero los brasileros. Avei doctor heta rohasa momento difíciles ko comunidad Takuara'ípe ko ore comunidad-pe. Ha avei doctor ajerure la detención Inmediato, tojejagarra ko karai ha'éva la Fabio Siqueira Fernández, kuñakarai Karina Correa Rivero, ko'ãva ha'e supuesto, supuesto, ndaha'éi la supuesto, ha'ekuéra responsable de muerte de Isidoro Barrios ha ko'ág̃a katu mba'épa oiko ko'ág̃a doctor Na'ápe, ko'ág̃a oĩ nde ra'ykuéra ko'ápe. Ha mba'éichapa ápe oĩ umi pistolero, ha'ekuéra nde'íri je, porque na'ápe oĩ doctor, ponóike romoĩ la ividakuéra en peligro ndeobligái avei chupekuéra ko'ápe oho hag̃ua ko'águi peteĩ cien metro oikévo ka'aguýpe, avei ha'ekuéra oreko vida en peligro. Ha emañami orerehe doctor moõpa roime ko'ápe na'apete la ka'aguy ohechakáta ndéve doctor. Ha ápe la ore rogami ko'ápe roime ko'ápe ore doctor ndorohovémai ko'ápe, ndojeremo'ãvémai ko'águi doctor ha ápe doctor ojerure nde la intervención inmediato doctor ikatu hag̃uáicha oĩ la intervención ha avei ja roguereko hag̃ua seguridad de la vida de los hermanos pequeños mitãnguéra oĩva ko'ápe doctor. Muy bien.